ua fatu mana'o. Hei, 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 ho. Hei, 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 ho. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wa. O uso e nonofo faatasi ma olioli. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wa. O uso e nonofo faatasi ma olioli. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso 24 o Fepuari 2023, faaopoopo e le Atua i le faitau aofai o aso o le soifua o le mamalu o le atunuu, ia, me susu i susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise le maualuga o le atunuu i le ao sinasina i nai tamā ma tinā matutua seia oo lava i se aupito iti. Ia viia le Atua. Faafetai i le faaopoopoina pea o le faitau aofai o aso o lo outou soifua ma so matou ola, tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i lenei taeao pei ona masani ai. Faafeiloai atu ai la i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua. Aemaise lava le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi. Lau susuga i le Toeaina o le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Centenary. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Itu e Agaia le Malo, le HRPP, ia, le Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa Afualo, Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa Manu Wood Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina le tautua Samoa. Tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, good morning. Malo lava le soifua manuia ia te outou matua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta, tina matua ia Ailini Tipa, good morning Ailini Tipa Ropeti Viliamu Silima ma le faletua ia Suega. Mitty Edwards faapea foi le tina matua ia Olele Matapula, Trish Lemusu Muaulu Lelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika, malo le soifua manuia Telesia, ia manuia foi lenei aso. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Sovale ma le nofo a alo, Susuga ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le aiga, Vaasili i Fiti Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, fetalaiga ia Alofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena, good morning. Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, pea foi Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, tama matua ia Pitone, talofa Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Taatiti Moki Siota, faapea foi le afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hiro, Mafuta mai Faala i Palauli, fetalaiga ia Mati Malagaoma, pea foi Asiata Gaia ma le tausi, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma le tina ia Faamaluaii, good morning Maria Akiau, faapea foi Vaitovi Filemoni, afioga ia Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly, Faguleala Misa Paula Banks Solomona Solomona, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Manuia galuega o lenei taeafa, manuia tele le Atua i pisinisi, aemaise foi Olomanu Usini ma le faletua, le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, Sioni Seloti Ese, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Livingstone Auelua, P. Weaver, Julia Moli, pea foi Manusina Bert Joseph, RJS, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le faletua ma le tausi ia Luatimu. Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blakelock, le tina matua ia Silulu Elia, talofa Silulu, malo soifua manuia i lau fetalaiga Gafopula, Saluatele Moasa, ma le tausi ia Susana, Tologata Amata Fai Samuelu Avito ma le tausi, Faigafa Misikei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, Laupepa Niu Peleti, Sauila Sepulona, Faigafa faapea foi le susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, good morning, Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Lofi Posi ia Moape i lua ma le tausi ia Rosita, faapea foi ia le tina matua ia Pepe Siitia Epa, Seumalo Fereti Fuga, Tiosa Faatonu Niumata, ia ma Atalina Patiole Sitaoa, good morning, ma Mosalafa, manuia lenei aso. Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selestina, le fetalaiga ia Namulauulu Tiumalu Esera, Esera Liufau ma le, ma le tausi, faapea foi Afa ma Laau Brown ma Soe Misa Lolane ma le faletua ia Faaolioli. Le uso ia Tooa Mataio, good morning. Toesulusulu Gaugata Mati ma le faletua ia Faaumu Elive. Misa Laau ma le faletua ia Situila, pea foi Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu Good morning Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane Good morning Diane Tauaami Tuanai Fesili ma le faletua ia Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai, Taueetia Taafuasua ma le tausi ia Roini, Tapua'i le Fau, ia ma le tausi ia Pepa Good morning, pea foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga Alii Loto and Dorothy Ioanes Tawa, tina matua ia Eseta Tamala ma le afioga ia Matafeo Ramota, Hilton good morning faapea foi Lolo Matauama ma le faletua ia Gafasefulu Paulu Ului, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, Ross Tuiletufuga, pea foi Faumuina Pouesi Tagilima ma le faletua ia Tania, Sina o le Vaiana good morning, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifalua Afa ma le aiga, Fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina good morning. Pea foi le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina Sailivao ma le faletua ia Peresitene, le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ia faapea foi Seiuli Lagolago le tama matua mafuta mai Niu Sila, Susuga ia Lauvao, ia aemaise foi le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Fetalaiga ia Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, ia manuia foi le toe faimalaga mai i Ausetalia lau fetalaiga ma le tausi aumai ni kako luau. Faapea foi ia liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, aemaise foi le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Ia manuia lava lenei aso galuega fai a le mamalu o si tatou atunuu, aemaise lava o paaga uma i le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le maua foi outou suafa i lenei taeao a o lo o mafuta mai. Manuia lenei aso i feau ma tiute fai, ia, aemaise foi la i latou ia la e matamata faaliugalua mai. Ia matamata nofo ae aua le matamata tu ma le ma le IAP. Ia faapea foi ia Tooa Mataio, mafuta mai luga o le matou api o foliga. Faafetai lava le mafuta mai ma tusitusi mai foi le mamalu o le atunuu. Toa Mataio, good morning Ainuu ma Toleafoa, manuia le polokalame, God bless. O Blue Heart tele ma le tapuaiga e lagolagoina le HRPP. Faapea foi ia Arieta. Arieta a lea mafuta mai foi ia Arieta i lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai i luga o le tatou api o foliga. Ia, ua le iloa po o le a le mea lea ua tupu i le tatou api fiu faasolo e le o i luga o tou suafa ma o. Ia, ae faafetai tele Arieta Sa Fiu, faafetai le mafuta mai, faapea foi Aufai, Elifasa Faasootauloa Tanielu, faafetai tele. Good morning, God bless you guys. Blue Heart, lagolago le HRPP, faafetai tele. Timu Auvaa Tito, talofa and good morning, beautiful Tausala Toleafoa, and Mike Toleafoa, oso ataatanoa, faamanuia le Atua i le polokalame lenei taeao fou. Ia, nei taeao fou mai le Alii, ia manuia foi lou aso uso, pea foi ia le aumata puiti ia Heni Uelese, malo maleifua mai Samoa ma Ausetalia, talofa, malo le usu, lau susuga le faletua Ainuu, talofa i lau afioga Toleafoa mai, malo le soifua manuia, ma faamanuia le Atua, God bless, alofa atu, Blue Heart, ia aemaise foi le tapuaiga faafetai tele Henry, a Heni Autagavaia. Pea foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska. Good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, talofa ae faatalofa atu. Suafa manumalo Iesu Keriso i lua afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea Mike ia viia le Atua i lenei taeao fou, alafai mai i Lona alofa ma Lona agalelei, viia le Atua ae fia faamanuia le tatou polokalame i lenei taeao. God bless, alofa tele atu, tapuaiga ia aemaise foi le lagolagoina o le tatou HRPP e ala i Blue Heart. Mokesita Lotomau, maleifua mai lenei taeao manuia i lua afioga mamalu faapea le inisinia ia Mike, manuia le polokalame, God bless. Ia lagolagoina le tatou HRPP e ala i Blue Heart, faafetai tele. Solo Sului, talofa, talofa lava, soifua manuia lenei taeao manuia tatou pokalame, alofa atu Blue Heart e tele, ua ova la le tele o Blue Heart a Solo Sului. Ia aemaise foi lima matua lona uiga o lo o maualuga le agalelei o le Atua mo Solosului aemaise foi le lagolagoina o le tatou HRPP. Poto Fosoti, good morning to you both and blessed. Manuia le pokalame i lenei taeao fou, viia le Atua, fiafia lava e faalogologo ma matamata atu Henderson, Niu Sila. Manuia foi lou ato a poto fou, ia talosaga, tapuaiga, ia aemaise foi le lagolagoina HRPP e ala i tatou Blue Heart, faafetai. Rina and Lucky, soifua manuia le tatou pokalame, Toleafoa Ainuu, Mike ma le Ataatanoa, ma le HRPP, alofa atu, God bless, tapuaiga, lagolagoina le HRPP, ia maualuga le matagofie o le Atua mo Rina and Lucky e ala i le lima matua. Faaulu, Faaulu Fei, Liboi Ropati, good morning, God bless, faafetai tele Faaulu, manuia foi lou aso. Venisa, Venise Arieta Tamapua Faaita, taeao manuia i lau afioga Blue Heart, lagolago le HRPP. Tavau Alapati, talofa i lua afioga Ainuu ma Toleafoa, lagi e mama i lua afioga, aua foi lua feagai ma le malu taeao, amata i lona alofa toe iu foi i lona alofa faafetai, faafetai nei pokalame matagofie o lo ua faafoeina faafoia ai le viiga i le Atua, ia saga faamanuia le Atua iā oulua afioga e faapena ona sasaa faaua kalasia iā oulua auā ua oulua laveaia si o tatou atunuu tutoatasi. Manuia tele oulua fuafuaga i lenei taeao. God bless you both. Blue Heart, ia, lagolagoina aemaise foi le tapuaiga faaagiagia foi le tagavai o si tatou atunuu. Faafetai tele lava Tavau Alapati, manuia lenei aso, ia aemaise foi o ana aute. Ia, viia le Atua, faafetai tele. And my best, Joshua Leau, faafetai mo le tapuaiga. Angela Masoe, soifua manuia. Lua afioga Toleafoa Ainuu faapea le atalii a Mike, manuia le pokalame lenei taeao. God bless. Mafuta mai Melbourne, Angela Masoe, faafetai. Potofou Soti o ana Blue Heart tele, viia le Atua. Fetalaiga ia Asiata Katuimauga, soifua manuia i lau afioga Toleafoa ma le tausala ia Ainuu, aemaise le mamalu o le au faafogafoga o le polokalame Maota Samoa, viiga o le Atua. Malo le folau manuia, malo foi le lagi e mama, manuia le polokalame, God bless. Ia, malo foi le soifua maua i lau fetalaiga Asiata, ia manuia foi lenei aso, faafetai. O Sina Lei Burton, malo soifua manuia, Maota Samoa, viiga o le Atua, faamanuia le Atua le polokalame Blue Heart, lagolago le HRPP, faafetai Sina Lei, manuia foi lou aso. James H. Burnett, talofa talofa lava Maota ma viiga i lenei aso fou, manuia le polokalame ma le faasoa, manuia foi lou aso James, faafetai tele lava mafuta mai. Mac and Lei Soti, soifua manuia Toleafoa ma Ainuu Bless, faapena foi manuia lou aso. Melania White o ana Blue Heart tele, lagolago le HRPP. Su Lafahele, good morning. Lua afioga Toleafoa faapea le tausala o le Maota Blue Heart, lagolago le HRPP, manuia lou aso Su. Pea foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss, malo le usu i lenei taeao manuia. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le tausala o le Maota Samoa, viiga o le Atua ma le Susuga ia Mike. Faatalofa atu i le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa Dr. Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai HRPP ma le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa ma le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo ma le mamalu paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia le polokalame lenei taeao. Blue Heart tele lagolago le HRPP, aemaise foi le faaagiagia o le tagavai o si o tatou Malo, ia aemaise le tapuaiga ma le tatalo. Faafetai tele lau fetalaiga ma le tausi, faamanuia le Atua i le aiga alii. Su Lafaele, alofa atu le Afioga ia alofa atu le Afioga ia Fuimaono Taala Falepolu mai Aukilani, Blue Heart, faafetai tele foi i lau Afioga le Gafatasi, manuia foi lenei aso i fuafuaga fai. James, faatalofa atu foi i le tamaiti o le Magafa. Faatalofa atu foi i tamaiti o le Magafa ia Toleafoa faapea lou soa ia Ainuu, manuia, manuia Samoa. Faafetai tele lava James, manuia lou aso. Ia faapea foi tamai tinā lea ia Tiosa Faatonu Niumata, good morning and happy Valentine's to you, beautiful Ainuu. Ia, ma lau Ma lau Afioga Toleafoa alofa atu, ia, Blue Heart e tele, faafetai tele lava Tiosa Faatonu Niumata. A ua leai foi ni Valentine's, ia, a lea ua aumai faamanuia. Ia faapena foi ia te oe le tinā, ia manuia foi lou aso uso. Tifa Fatialofa, good morning, Blue Heart, 100% lima matua lona uiga, 100% le alofa o le Atua ia Tifa Fatialofa, 100% foi i le lagolago a Tifa Fatialofa i le tatou Blue Heart. Malo lava le lagolago mai. Maggie Faumuina, talofa lau Afioga, alofa atu nei Magele Aukilagi, ia Blue Heart e lagolago le HRPP. Manuia lou aso Maggie, pea foi ia Ruta Luamanu, good morning, alofa atu nei taeao fou o le Alii, viia le Atua ua taitai mai lo oulua soifua ma so matou ola i le lofa ma le agalelei o le Atua. Manuia le polokalame alofa atu mai Samoa. Ia manuia foi le aumau ai Samoa. Ruta, ia onosai foi i tele o faafitauli aemaise foi taugata o le soifuaga feagai ai foi ma outou ma faamanuia le Atua i lou aso. Matou tusitusi lea ua mafai ona mafuta mai luga o le api o foliga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. O le agaga faaaloalo e fia faafeiloai foi i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea o le faauluuluga o le Aiga Malosi, fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill nei, e aao tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le usu i lenei taeao matagofie Toleafoa. Faafetai lava i le ulu o le faatalofa foi, ou te faatalofa atu foi i le Suafa Paia o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, Tolutasi Paia le Tama, le Alo ma le Agaga Paia i lenei taeao. Lea ua e faatalofa foi i paaga foi o le tatou polokalame masani. Ia e lagona lava le fiafia ma le agaga faafetai i le Atua ona o ia auala ia ua mafua ai ona tatou mafuta fiafia i lenei taeao, uso ma tufaafine ia Keriso. Ia ou te faalogo foi i se faatalofa faatalofa mai foi i Kameki o le Magafa. Ia, faafetai tele lava, lagona lava o le agatonu lena o le tatou polokalame. Afai e mafai ona fai e isi polokalame mo latou foi uo ma paaga, e mafai foi e le Maota o Samoa ona faapena ona fiafia foi tatou i o tatou uo ma paaga, tatou faasusulu atu foi le agaga o le Atua. Faapena lava le olaga tatou te i ai, e tatou uo malamalama i lenei aso, ia tuu atoa lou aso mo le Alii, e pei o le tulaga lena i nuu. Faafetai tele lava e sula le alofa ma le agalelei o le Atua, ia po o le a lava le tele o aga ma timuga, e le magalo le sami, tatou te faafetai ma faafetai ma faafetai, le te tai faatusalia le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou. Ia o le soosoo atu lea, le ava ma le faaaloalo tele ai nuu, faatalofa mai foi i le matou vasega, ia o i ai foi le matou vasega, le faletua ia Upulasi ma Auala, a Leaana, ia o faapena foi faatasi mai Tina Taiana, good morning, faapea foi Felice Matavale, o lo o faapena ona faatasi mai luga o le matou mafutaga i lenei taeao, Auga Faapae ia Paula Banks, faamauina tou faatalofa i lenei taeao, faapea foi Julia Moli, faafetai Julia, faatalofa atu foi i tatou polokalame i lau Afioga Tualima Pope, faafetai tele lava Tualima, lea na moe mai anapo ia lau meaalofa aua foi le faamoemoe mo le tatou faamasinoga mo le HRPP, po o le faamasinoga tatou te finauina ai le amiotonu e ala e atu ia Tuilaepa ma le hero ia Lealailepule, faafetai tele lava ia te oe tama, ia faapea foi Miti Edwards faatasi mai lena o le matusega NU, ia le gata foi na Baby Fredden mai Hawaii, ia faapea foi lona alii ia Lilo Fotuamanu, ia faapea foi susuga ia Solomona Solomona, ua faalauiloa taunuu mai lau meaalofa, ia faapea foi ia Nisi na o matou vasega ua faatasi mai NU ma latou komeni ua faamauina i luga o le matou YouTube, faapena agai mo le lumanai, ia e toe afio mai ma susu mai ma tala mai au nai fanau, ia toe matamata i tusitusiga nai latou matua, tele lava lau fai tofa ma latou manatu i lenei taeao, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, malo faafetai tele ia Toleafoa, tatou feofaofeta'i i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao matagofie. Ia, o Tofi Auseuga Tuli, Tofi Auseuga Tuli, ia, o ana Blue Heart, tagavai o le tatou atunuu, HRPP forever, ia, malo le lagolago le HRPP, pea foi ia Losa Karna, ia, Karna, ia, lea foi mafuta mai. O le taupou ia Miti Edwards, manuia le tatou pokalame Toleafoa ma Ainuu, o lea ua Melbourne Airport e agai atu i Cairns, i 4 days holiday, fai sina malologa mai galuega o lenei vaiaso, ia ma ana blue heart e tele e lagolago pea le tatou blue heart. Ia, mea foi lea e lelei ai le nofo fua. Ia, amuia foi oe taupou. Ia manuia foi faiga malologa i na aso e fa. Ia, malolo uma ai lava ma mataliga ma tuutasi le loto i le Atua e faamalolo ma faasaosao le tino, ia aua foi le isi malosi, ia feagai ai ma galuega aua le tautuaina o atunuu. Faafetai foi te oe Miti Edwards, ia i lou lagolago malosi i tatou polokalame, le Maota Samoa, viiga o le Atua ma la auaunaga i so o se mea, faafetai lava. Ia ae o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te feiloai ai i lenei taeao. Faamanuia atu foi ia le valuvalutino. Ke manatua atu le afoa e oo loa i le aso lenei o le valuvalutino a le i ta mai se tatou pese a. Ia, o aso la ia a o soifua ia Sumeo Toleafoa, ia ua lauiloa uma foi lea faasalalau. Ai ana faapea uma faasalalau o le a le mea o le a tupu ai le tauaimisa. Ia e faigata le totogi, le maka o le $1 la e totogi ai. Ia. E gagagofo ai atunuu i fafo ae fia feola. Ae le faia lau saunoaga. O le tele o le valuvalu tino la i ai, na o le valuvalu lava leai ni tino. Sega la e faaleaga o le le i faia le tala. Ia, faaalu le faamatalaga. E olo ai lea ao o lea taeao faapea loa lea o le faasalalauina lava la o le faleaiga o Sikoiga o Amani. A. Toe faatasi atu mea lea ua tai pei la o le taupou ia Miti. Ia na o le valuvalu lava le mea la i ai. Manuia le malaga i James Miti. Ai oe Miti loku agage le. Ia, o tau faaiaiina la o le faleaiga o si toeaina o Amani foi i lena vaitaimi. A. Ia, ma la o ai lea taeao, ia, fai le faasalalauga a Amani, ia, a Sumeo. Ia, agai ae i le faleaiga o Amani, ia, lau uma ia meaai matagofie o lena faleaiga. Ia o la la e faamata lava le matatao a si toeaina e sauni lana faiva, ae faalogologo lava le tina lenei ma kosi aga lau fala. Faapea mai loa lea ma le tala a le tina i si ona toalua, se honey, se tuu ia ngā matatao ae ta o i le valuvalu tino. Fai mai ia le tala a le toeaina, o le a lena mea o le valuvalu tino? Ke lou faafofoga atu ai ia Sumeo la e fai mai e o ma lau paaga e faailoga le valuvalu tino i o i le faleaiga o Amani. Ia, fai mai loa ma si tala a le toeaina, e, na e masani i le valuvalu tino? E lua e lele ua alu e a foi, e fagota mai sau poge ma sau kifikifi. Ia tatou la lea le, ia, a ua leai foi se fuarosa o lenei taeao, ia faatali le poge ma le kifikifi. Ua le mea moni lava Ainuu, tele lava mo, tele lava le tino la e i ai le valuvalu. Ia, ae mai, ia, aemaise viiga o le Atua tatou te mafuta ai ma le tatou au tusitusi, ia aemaise foi le tapuaiga a matua matutua. Moi. Iesu e, Iesu e, ou te fia fai o lau taulama ia te oe. O lau, o lau taulaga faafetai i lou alofa ua mai. Taulaga ia e le tusa ai, Iesu i lou alofa mai. Alofa mai tauose, tauose mea e iloga ai, o lou matua faafetai. Ae fai, ae fai ni a se feau, a o mafai e tatau. Alo, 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 faafua mai, atoa lou maliu e ola ai. Taulaga ia e le tusa ai, Iesu i lou alofa mai. Alofa mai tauose, tauose mea e iloga ai, o lou matua faafetai. O lau ua, ua tuuina atu mai, o au atoa e auauna ai. Le tino, le tino ma le mafaufau, o lou alofa ua ua naunau. Taulaga ia e le tusa ai, Iesu i lou alofa mai. Alofa mai tauose, tauose mea e iloga ai, o lou matua faafetai, faafetai, faafetai. Toe 19 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese Katoliko Samoa i Ruti Hill pei ona outou faafofoga. Ia e leai lava se se Valentino e tusa ma lou faalagolago ia i le tatou Alii Faaola, ia aemaise foi o le fiafia taumafa faafogafoga i Afioga Paia a le Atua. Ia, o le tino na ma le toto na o Iesu Keriso, faaleleia ai mea uma o faaletonu o le olaga faale-faatuatua i lea taeao ma lea taeao. Ia, Toleafoa, manuia le malu taeao i lenei aso. Ia, faafetai lava Ainuu mo le avanoa. I lea ua toe taua foi le taua o le valuvalu tino. Ia, e leai lava se tasi e tino e sili ona taua i le soifuaga nei, o le tino o Iesu ma lona toto. Ioe. Ia tatou o e valuvalu, ma tatou fiafia, aua o lena o lo o i ai le tatou faaolataga. Mo tatou uma lava la ua leai ni tino, ia le avanoa le tino o Keriso. Tatou o i le lotu, tatou talia ia le faaolataga, e le gata i le upu folafola, ia aemaise foi le tino ma le toto paia o le tatou Alii e mulimuli mai ia tino nei. Ioe. Ua leva ona i ai le tino o le tatou Alii Faaola mai le amataga seia oo mai i le taimi na toe faaootia ai e le Atua le lalolagi ma toe maua ai tatou sootaga ma le Atua e ala i le tino paia o le tatou Alii Faaola. Ia, a o le tatou malu taeao i lenei taeao, Ainuu, le aso lenei o le aso 14 o Fepuali i le 2023, le agaga fiafia ma le agaga faafetai ua tea atu ia lafoia aso ma la aso, ae fou le vaiaso o le Atua mo i tatou. O le tatou tatou tala la mo lenei aso e faapea, ua latou faasatauro ia te ia, ua latou faasatauro ia te ia. Ia o le tatou tusi faitau mua mai lea i le Ioane 19, a lona fuaiupu e 17 faagata mai i le fuaiupu e 30. Ioane 19, fuaiupu e 17 faagata mai i le fuaiupu e 30. Faamolemole nu pe mafai ona fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Ona ave lea o Iesu e i latou, ua ave e ia lona satauro, ua maliu atu foi i le, i le mea e taua o le mea o i ai le ulupoo, ua igoa i le upu Eperu o Kolokota. Ua latou faasatauro ia te ia i lea mea, atoa ma isi tagata e toalua faatasi ma ia, o le tasi i le, i le tasi itu, ma le isi i le isi itu. A o i, a o i totonu Iesu. Ua tusia foi e Pilato le faaaliga ma tuu i luga i le satauro. O le upu lenei ua tusia, O Iesu le Nasareta, o le tupu o tagata Iutaia. Ona faitaulia lea o le, o lea faaaliga e Iutaia e toatele, auā o le mea na faasatauroina ai Iesu, e lata ane lea i le aai. Ua tusia foi i le gagana Eperu, ma le gagana Roma, ma le gagana Eleni. Ona faapea atu lea o le au ositaulaga o Iutaia iā Pilato, Aua e te tusi, o le tupu o tagata Iutaia, a ia faapea, ua fai mai o ia, O a'u o le tupu o tagata Iutaia. Ua tali atu Pilato, O le mea ua ou tusia, ua ou tusia lava. Ua faasatauroina Iesu e tagata tau, ona latou ave lea o ona ofu, ua vaefāina, taitasi le tagata tau ma lana mea, i le ma le ofu tino, ae leai se suiga i le ofu tino, ua lalaga atoa, e afua mai le pito i luga, ona fetautatalaa'i lea o i latou, aua tatou te, aua tatou te saia, ae se i tatou fai le vili, po o ai lē fai mona, ina ia taunuu ai le tusi, ua latou tufatufaina ou ofu ia te i latou, ua latou faia foi le vili i lou ofu tino. O se mea lava ina ia faia, o mea lava ia na faia e tagata tau. Sa tutū latalata ane i le satauro o Iesu lona tinā, ma le uso o lona tinā, o Maria le ava Kalopa ma Maria le Makatala. Ua silasila atu Iesu i lona tinā ma le soo ua alofaina e ia, ua tutū mai, ona fetalai atu lea o ia i lona tinā, Sena e, faauta o lau tama. Ua faapea atu foi i lea soo, Faauta o lou tinā. Talu foi lea ituaso ua ave o ia e lea soo i lona aiga. Mulimuli ane ua silafia e Iesu ua uma ona taunuu o mea uma, ua ia fetalai ane, ina taunuu ai, ina ia taunuu ai le tusi, Ou te fia inu. Sa i ai foi le fagu ua tumu i le vineka, ua latou fufui le omomi i le vineka, ua tuu i luga o le isopo, ma tuu atu ai i lona fofoga. Ua talia le vineka e Iesu, ona fetalai ane lea o ia, Ua taunuu. Ua faagaugau lona ao, ona tuuina atu lea o lona agaga. Ia faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia o faafofoga Lona nuu. Faafetai tele lava Ainuu. Ia, o le manatu i lenei taeao, ia, a o faamatalaina ia lenei tala, ia tatou mafaufau loloto, ia, lea foi ua lata mai foi le taimi e faamanatuina ai foi ia le maliu ma le toe tu o le tatou Alii Faaola. E ua aumaia se mafaufauga faaleagaga e tatou te mafaufau ai i le tele o mea o lo o tutupu i le tatou soifuaga nei, ia e faapena lava ona aumai pea lagona mai le tatou Atua ia i tatou, fesoasoani ia i tatou ma le tatou faigamalaga. O le taua o le tatou mafutaga pei ona fai ai le tatou malu taeao faaleagaga, Ia lea ua tatou mafaufau i le tala na tupu, ia aemaise foi le faamaninoina mai e le Afioga Paia i le Atua, ia le tulaga na faasataulaina pe na latou faasataluaina i le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. O le tatou manatu aoao la i lenei aso, o le faaolataga ua lava ma totoe. O le faaolataga ua lava ma totoe. E le gata ina latou faasataloina le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia a lea foi ua i ai foi le isi manatu, o le faaolataga lena ua matua lava ma totoe. Le manatu foi i lenei taeao e tatou te le i see atu foi i le tatou malu taeao, e i ai foi le agaga maualuga i le tapuaiga foi o tama ma tina, aemaise foi le taumafai e faaleo lenei foi polokalame, ia ou te talitonu e le faigofie. E manuia pe a faapea o lo o i ai le tapuaiga e mafai ai ona faaleo, ia aua lava tatou, aemaise foi e o lo o moomia le fesoasoani mai le Agaga Paia, auala atu i le tatou Maota o Samoa, Viiga i le Atua, tatou te faalogologo ai pea i Afioga Paia a le Atua, ta saunia mo tatou tama ma tina matutua, ia faapena ona maua ai le toa ma le toafilemu, aemaise foi faalogona i mea o lo o tutupu mai i si o tatou atunuu. Ia, o sina faamanatu lea i le tatou malu taeao mai le Aso Toonai ua tea nei. Mea lea, ia, o sina faamanatu faapea le manatu le Aso Toonai lea ua tea atu, le aso 11 o Fepuali 2023, lea sa faaulutala o le faamasinoina o Iesu le upu moni. Ma le manatu aoao, ou te le iloa se mea e sala ai o ia, ia lea la ua oo mai lenei taeao, ia o lo o faasoosoo mai lava tatou Tusi Faitau nei, o lo o i ai le taua o nei tala e faapena ona faamalamalama mai le Agaga Paia ia i tatou, ia tatou iloa ai fai le fua. O le Tusi Faitau la sa i ai o Ioane 18 lona fuaiupu e 28 faagata mai le 38. Samoa e, o le faamasinoina o Iesu po o le upu moni e Iutaia ma le Malo o Roma, e le sese pe a faapea se manatu ua faamasinoina e le lalolagi agasala le tagata e le sala. Ua faamasinoina e le lalolagi agasala le tagata e le sala, o le tagata o lo o taua o le upu moni, o le ala ma le ola. O lo o faamauina lea i le Ioane 14 a lona fuaiupu e 6, ua fetalai atu Iesu ia te ia, O a'u nei le ala ma le upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. O le fuaiupu ma laina mulimuli o le Tusi Faitau o lo o faapea mai ai le Faamasino o le Malo Roma o Pilato, Ou te le iloa se mea se sala e sala ai o ia. Ou te le iloa se sala e sala ai o ia. O le manatu aoao foi lena o le malu taeao Samoa, tatou te manatua ai lenei faamasinoga le tulaga o i ai nei si o tatou atunuu pele ia ma pulea e le faigamalo a le FAST. Na latou ave pe na latou molia foi le Faamasinoga Maualuga, le HRPP, ina ia fai mai ai e Satiu ma le Ao o le Malo se faaiuga e pulea loa e le FAST Samoa. O le faaiuga e oo mai i le aso lenei po o le taimi nei o lo o matua tiga ma le fia faalogo i ai le FAST o le soli faavae toe soli tulafono. Po o le agasala e tusa ai ma Afioga Paia o le tatou Alii. E ui lava la ina soli faavae toe soli tulafono le FAST, ae na le malolo ai lava le toe ave po o le toe moliaina foi o Doctor Tuilaepa ma le Hero ia Lealailepule i le Tulafono ona o le mananao lava ia tape ese pe soloi esea ai le soli faavae toe soli tulafono ae faatietie i luga o Doctor Tuilaepa ma le Hero ia Lealailepule. E oo mai lava i le taimi nei, o lo o faafefeteina pea o latou loto i le i le gata i le faiga ia po o le faia o nisi foi Tulafono fou, a o le tutuli foi po o le tutuli foi solitulafono foi o le tele o tagata faigaluega a le Malo e aunoa ma ni mafuaaga tatau. O tulaga na lea o tutupu mai nei i si o tatou Malo, e le gata i le taumafai e tutuu pe tuu uma nei faasalaga i luga o Tuilaepa ma Lealailepule, ae ua tutuli foi ma tatou foi tagata faigaluega a le tatou Malo. Ia ae avatu ai tagata o latou aiga. E ofo le loto, o lea la ua atili aliae mai ai ia le le amiotonu o tagata, a ua atili ai foi ona faapupula mai ai le amiotonu o nai tagata na tutuli ese faapea foi Doctor Tuilaepa ma le Hero ia Lealailepule ma le HRPP. O lea la ua toe moli ai lava i latou i le Faamasinoga e le Loia Sili talu ai ma le Peresetene o Fanua ma Suafa faapea le faasalaga o Tuilaepa ma Lealailepule. Mea ia lea ua tatou iloa mai ai, ia lea ua toe ave i le Faamasinoga. Ua uma ona latou moliaina, ia lea ua moliaina latou e le Loia Sili talu ai, faapea foi le Peresetene o Fanua ma Suafa, ia faapea foi Doctor Tuilaepa ma le Hero i Lealailepule. O le pelu lava lena ia e tagofi ai, ia lea lea foi ua toe faaaoga mai mo latou. Ua faamasino e le Faigamalo a le FAST agasala e soli faavae toe soli tulafono i Tuilaepa ma Lealailepule ma le HRPP o lo o latou faatinoina le amiotonu a le Atua e ala i le mulimulitai lea i le tatou faavae o Samoa. Mea lea Fiame, Laauli ma le Ao o le tatou Malo, o lena ua avatu le fautuaga a le Maota o Samoa viiga i le Atua ia te oe Fiame, Susu e toe faafoi le tofi Palemia ia Doctor Tuilaepa ma le HRPP. Fiame, o le avea'i lena mai le Malo o le lagi, po o le Malo o le Atua o lo o folofoloina nei e le Maota o Samoa viiga o le Atua. Aua ua outou faasa faifeau ma tagata Samoa ona toe folafola le Malo o le lagi. Pe tau tatala foi i a latou aiatatau e faaali i o latou manatu e uiga i le tou faigamalo piopio ma le leiloa o le Atua. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, a e tulai e te saunoa i taimi o fono a le Palemene, o upu lava nei e te tau tutū i ai. O le upu moni lava ma le faamaoni. O upu lava na e te saunoa ai. O le upu moni lava ma le faamaoni. O nisi foi taimi e te saunoa ai, fai mai le faavae. Fai mai le faavae. Ioe, o au saunoaga na e fai, o le upu moni lava lea ma le faamaoni. E isi taimi, fai mai le faavae. Ia, o le upu moni lava ma le faamaoni Fiame Naomi Mataafa, leai ma se moni ma se faamaoni po o se amiotonu foi o le Atua o lo o i nā upu e te saunoa i ai. Taga'i foi oe, e te fiu e tau faaufiufi ma tau nanā lau faifeau ma le faaipoipoga a lona afine na e tatalaina ai le tuaoi na oo mai ai le Koviti-19 i Samoa. Talofa i se faifeau na valaau ia Tuilaepa e alu ese ma le nofoa po o le ofisa se i alu atu si ona afine faaleagaga e Palemia ina ia faataunuu ai lona manao. Fiame, o lo o i ai le faifeau taua po o se message o lo o tautau mai i lau Afioga. O lena e fia tau atu le, le message ia te oe, o le message lea a le faifeau i lau Afioga, ia fai le amiotonu. Ia fai le amiotonu. Alu e toe faafoi le tofi Palemia i le atunuu po o Tuilaepa ma le HRPP. Fai le mea amiotonu. Toe faafoi le tofi Palemia ia Doctor Tuilaepa ma le HRPP. Ona e maua lea o le toafilemu o lou mafaufau. Ma lelei ai lau moe ma aveesea ai gasegase na e ia te oe. Ou te le iloa se mea e sala ai lena tagata ma le HRPP, auā o lo o latou savavali e tusa ai ma le amiotonu o le Atua o lo o i le tatou Faavae. E faavae i le Atua Samoa. O le feau lena. O le feau lena mo Taitai o le EFKS ma le Taitai o le Katoliko ina ia faia le amiotonu. Fiame Naomi Mataafa, o e manatua le tala iā Apereamo ma le mauoa. Na fiu le mauoa e toe tauanau le Atua se i tuu atu se avanoa e toe fo'i mai ai i lalo se i logo ona aiga. Ana uō, ia faia loa le amiotonu ona o le mea lea ua aumau ai o se nofoaga lelei tele. O le lapataiga ma le tuualalo lenā mo oe Fiame, aua e te faamaualuga i ou lagona ma le tofi Palemia lenā ia te oe. I le silafaga mamalu ma le paia a le Atua, e le o oe o se Palemia o Samoa. O oe o le tagata fouvale ma le pepelo. O lenā ua e i laufanua o Samoa ua toe faatino ou tiute faa-Palemia. Aisea ua le faia ai loa sau faaiuga i le Sui Palemia ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio pe afai e te tautala i le upu moni ma le faamaoni? Ioe. O le taimi lenei a lenei e tautino ai loa ia Samoa lou moni ma lou faamaoni. Samoa, o faamasinoga o lo o alo atu nei Doctor Tuilaepa ma le Hero ia Lealailepule ma le HRPP o faamasinoga i le va o le FAST ma tatou o Samoa. Ia manino lelei le mea lea mo tatou le au faafofoga. O le faamasinoga lea e fai nei, o le faamasinoga a le FAST ma tatou, tatou tagata Samoa. O lo o lui pea lava ma fesiligia le FAST le taua ma le moni o le faavae i le Atua Samoa. Faamasino na o lea ua i luga nei o ulu ma tauau o Tuilaepa. Tatou faafetai i lenei taitai ia Doctor Tuilaepa, aemaise foi le lagolago o le hero ia Lealailepule. Nei faamasinoga uma ua tuu i luga o laua. Faapea foi le susuga ia Fonotoe ma le HRPP atoa. O lo o latou taumafai ia le manumalo le talepeina soo ma le lē faaaogaina o le faavae o Samoa e Fiame ma le FAST. Ae pulea faasisifo tatou Samoa po o le faamiliteli. Faapei tala'u mai ai nei faga, faalogologo tala'u mai faga, susuga ia Laauli. Samoa, ia lea ua i ai talitā uumi lava lea na faaaoga e Minisita ma leoleo ma falepuipui i le aso 15 o Setema 2021. Lea lea, lea tatou tapuia faiva Doctor Tuilaepa ma le HRPP o lo o tauina le taua mo Samoa aoao. Faafetai Tuilaepa, faafetai tele lava. O le e taua le tau le taua mo matou uma lava o Samoa. Tetee atu ai uiga piopio ma soli faavae o lo o faia e le Faigamalo a le FAST. Ia tatou talia lupe o Maui, tatou talitali iuga o faamasinoga, ia aloalo atu ai le Doctor Tuilaepa ma le HRPP. Ia manatua lelei Samoa si o atunuu pele, e le o faamasino Tuilaepa ma le faigamalo a le FAST, leai Samoa. O lo o faamasino le FAST ma tatou, tatou o Samoa ma lo tatou faavae. Lo tatou faavae lena na talepe e Satiu ma le Faamasinoga Maualuga faapea Tuimalealiifano Sualauvi, Fiame Naomi, faipule uma o le FAST ma taitai o le EFKS ma le taitai o le Katoliko Roma, ma e uma o lo o lagolagoina le FAST. Mea lea Samoa, o le tatalo atu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia tuufaatasi o tatou loto ma tatou tutū faatasi e ave le tatou lagolagosua malosi ia Doctor Tuilaepa ma le hero ia Lealailepule, Susuga ia Fonotoe Lauofo ma le HRPP, latou te tauina le taua o le amiotonu a le Atua mo Samoa ina ia toe faatumauina lo tatou faavae, ia o le toe autalaina lena o le tatou malu taeao i le Aso Toonai ua tea nei. Ia, alo mai o le tatou malu taeao lenei mo lenei taeao fou. O le tatou ulutala, ua latou faasataulo ia te ia. Ma le manatu aoao, O le faaolataga ua lava ma totoe. O le tusi faitau lea ia Ioane 19, lona fuaiupu 17 faagata mai le 30, o le faasataloina po o le faasiotia o Iesu e Roma ona o le manao o Iutaia e ui lava ina manino le faaiuga a le Kovana Roma o Pilato, ou te le iloa se mea e sala ai. Peitai, o le finagalo foi lea o le Atua e tusa ai ma Lona fuafuaina ma le faataotoina o ana fuafuaga loloto e faaoo ai le maliu iā Iesu ina ia faaolaina le lalolagi agasala. O le faasataloina la o Iesu, o le auala ua uma ona saunia ma fuafuaina lelei e le Atua mo le faaolataga o le lalolagi. O le faaolataga e tasi ae lasi. O le faaolataga foi e tasi ae afe, po o le faaolataga ua lava ma totoe mo le lalolagi atoa. Ia o lena ua outou faafofoga i le tatou tusi faitau, leai se manatu o le a tatou aulilia pe tatou te taitasi nei fuaiupu uma, ae o le a tatou vaai i le tala atoa lenei ma tulimanu po o itu tetele nei e tolu. Le itu muamua tatou te tilotilo ai, o fuafuaga paia a le Atua ina ia maliu ma fasiotia Iesu mo lo tatou faaolataga. O le faasataloina o Iesu ma lona maliu i luga o le satauro, e le o se mea na tupu faafuasei pe faafuaveta i le finagalo paia a le Atua. Leai, o le faaolataga ua uma ona fuafua lelei e le Atua e oo lava i nai mea itiiti ma le faatauvaa tatou te manatu e le tatau ona tupu. Ae peitai, o mea ua uma ona faatulaga lelei i fuafuaga loloto a le Atua, e faataunuu ai le faaolataga mo le lalolagi uma. O le faaolataga foi o lo o faataunuuina ai le valoaga uma e uiga i le maliu o Iesu. O upu na tusia e Pilato i luga o le satauro, O Iesu le Nasareta, o le tupu o tagata Iutaia. Faapea le vaevaeina po o le tufatufaina tutusa o laei po o ofo o Iesu e fitafitatau. O mea uma na ua maea ona tuu matapaga e le Atua i totonu o Lana fuafuaga loloto mo le faaolataga o tagata uma. Vaega muamua lena. O le vaega e lua, o le faaolataga ua atoatoa i ai mea uma. O le faaolataga na saunia e le Atua mo le lalolagi uma e ala i le maliu tiga o Keriso. O le faaolataga ua lava ma totoe mo le lalolagi atoa. Fai mai le mau a nisi o faifeau po o toeaiina foi ua matua ootia o latou finagalo i lenei ituaiga oti na maliu ai Iesu. O le faaolataga na saunia e le Atua e ala iā Iesu. O le faaolataga po o le taulaga e tasi ae afe, pe tasi foi ae lasi. O le taulaga ua atoatoa ma lelei, ua atoatoa i ai mea uma. A i ai la se tagata na te toe faaopoopo i ai se isi lava mea po o se galuega ua ia manatu e lelei ma talafeagai, o lona uiga, ua ia faaleaogaina le mataisau po o le atamai ma le silafia a le Atua. E faapea foi ona ia faaleagaina le faaolataga atoa ua le toe atoatoa. I le pō a o lumanai le aso faasatauro ai o ia, na ia tatalo ai i lona Tama, faamauina i le Ioane 17 o lona fuaiupu e 4. Ua ou tuu atu le mamalu ia te oe i le lalolagi, ua ou faaaumaina le galuega na e tuuina mai ia te au, ou te faia. Ua malama le aso fou o le aso atofaina foi po mo lona faasataloina ma faasolo ai loa laasaga uma o lona maliu seia oo i le siusiuga po o le faatausiusiuga o lona faasataloina. Fai mai le Ioane 19 o lona fuaiupu e 30, Ona fetalai ane lea o ia, Ua taunuu, ua taunuu. It is finished. O lona uiga, ua maea ona faataunuuina le faaolataga. Ua fagufagu lona ao. Na vaaia ua fanaunau foi ma faanoano ifo lona ao ona valaau lea o tele ai lea o ia i lona tama. Faamauina lea le Luka i le 23, fuaiupu e 46. Ona valaau ai lea o Iesu, ua leo tele ua faapea atu, Lou Tama e, ou te tuuina atu lou nei agaga i ou aao. Ua na fetalai atu i upu ona tō ai lea o lana manava. Talofa ia Iesu. Ua taunuu, ua tinu, tini laua le faamoemoe o le Atua mo le faaolaina o le lalolagi. Ia faamalo lava ma saga faafetaia pea Iesu mo le faaolaina o a'u ma le lalolagi atoa. O le faaolataga na atoatoa lelei i lona faataunuuina. E le i faatemutemu pe na faatumutumulima lona faataunuuina. O le faaolataga mai lava i lona amataga seia oo i lona iuga. Na faataunuuina le lelei atoatoa o mea uma, ma ua lava foi ma totoe. O le vaega e tolu, ona o le faaolataga ua tatou maua mai le Alii, e ao ai ona tatou faia galuega lelei. E moomia e le Atua galuega lelei mai tagata uma. Pau lava lea o le auala tatou te faafoi ai i le Atua Lona viiga, ma Lona mamalu, ma faamalieina ai Lona finagalo. O le tatou faia lea o galuega lelei. Aisea? Auā o tatou na faia e le Atua. Faamauina le Efeso e 2 lona fuaiupu 10. Auā o Lona lava galuega i tatou, na faia i tatou iā Keliso Iesu, ina ia faia galuega lelei na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. O tatou sa i ai faatasi ma le Atua i Lona mamalu ina ia faatoa faia le tagata. Peitai ina ua tatou o ese mai le Atua ona o lo tatou le usiusitai, o i ina na aveesea ai o tatou tagata moni faapea na faia ai i tatou i Lona faatusa paia, ae ua taatia mai le tagata ua na o le atini tagata. Sa le i uma pe muta i ina le alofa o le Atua mo tagata. Na tonu ai loa i lona finagalo ina ia maliu Iesu e toe avatu ai le tagata ia ma toe mafuta ma ia. O le faaolataga la na toe faafouina ai ma toe faafoi ai le tagata i tulaga faapei ona faia ai o ia i le amataga. 2 Korinito, lona mataupu e 5 o le fuaiupu 17. O lenei, afai ua ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. Ua mavae atu le ola tuai, faauta, ua oo mai le ola fou. O le faaolataga o se meaalofa mo le tagata ma le lalolagi uma, e matua taugata lava, ma e le mafai ona faatauina e se tasi ni tupe po o ni auro. E na o galuega lelei lava o lo o finagalo ai le Atua tatou te faia. A o tautau si o tatou Alii Faaola i luga po o faapena ona faatautauina o Ia i luga o le satauro, sa galo ia te Ia ona tiga, ae auganeane ia Ioane, Faauta, o lou tinā. O lo o ia te ia pea lagona o le alofa e fia tausi ma faia galuega lelei uma mo lona tinā. O lana talosaga iā Ioane, Ioane, ia e faaauau lau tautua mo lau galuega faifaipea o le tausia o si ou tinā. Ou te alofa tele ia te ia. E le mafai ona tatou faia se isi faaolataga tele mo le lalolagi e faapei ona faia e le Atua. Ae mafai ona tatou faaoloaina isi tagata e ala i galuega lelei tatou te faia mo i latou. O galuega lelei foi na tatou te viia ai ma faafoi le mamalu o le Atua. O le faaolataga ua saunia e le Atua mo oe ma au. O le faaolataga e ao ona tatou avatu ma faatafe atu i isi tagata e ala i galuega lelei tatou te faia i ai. Mea lea Samoa ma le au faafofoga, E tele ma anoanoai aoaoga lelei ma le taua tatou te maua mai i lenei. Ae o le aoaoga po o se lesona e aupito sili lea ma taua mo soifuaga o le tagata kerisiano moni, o le faia po o le faatino lea o galuega lelei mo isi, ae le mo oe lava. O si o tatou atunuu ma le faigamalo i ai nei, talosia ia, ia uluulu ma tafolau lenei tala ua leva ona tauloto ma silafia lelei e le toatele o tagata lolotu o si o tatou atunuu. O le tatou faigamalo i ai nei, e le o se faigamalo o i ai se faaolataga mo Samoa. O Fiame ma Laauli ma Papalii ma Lepau 94 ma faipule uma o le FAST ma Satiu ma le Faamasinoga Maualuga, le Ao o le Malo faapea foi Taitai o le EFKS ma le Katoliko Roma ma e o lo o fiafia e taua i latou o Kerisiano ae auai i faigamalo soli faavae toe soli tulafono. Laauli ma Fiame ma le FAST e latou te le iloa ma le malamalama lelei po o le a le uiga moni o le finagalo o le Atua o lo o i tua atu o le faaolataga lenei ina ia faasiotia ai Lona Atalii e toatasi. Masalo a na malamalama lelei i ai Taitai o le EFKS ma le Katoliko Roma, aemaise le Ao o le Malo i le uiga moni o le faaolataga na faia e le Atua mo tagata uma, ua leva lava ona toe foi Samoa i se tulaga maloloina lelei. Masalo o se faifeau foi lea na taitaiina le sauniga i lalo o le faleie e le malamalama foi ia i ai. Ia mo le silafia o outou uma nei e i ai Fiame ma Laauli, Papalii ma Sipaau 94, ma faipule uma o le FAST ma Satiu ma le Faamasinoga Maualuga, le Ao o le Malo faapea Taitai o le EFKS ma Taitai o le Katoliko, ma e uma e lagolagoina le FAST soli faavae toe soli tulafono. O le finagalo o le Atua mo tagata uma o le lalolagi ua Ia faaolaina e ala i le faaolataga na maliu ai Iesu. Ia e alofa atu ma faasoa atu le faaolataga na saunia mo tagata uma e ala i galuega lelei uma, ina ia aua ne i oti se tagata i le fia ai po o le fia inu po o se isi lava faiga saua. Ia, a o le ala ma le auala e fai ai nei mea le FAST ma lana faigamalo Samoa. Lena, o faaola ea Samoa, ia pe na o tagata e tau ia Fiame ma Laauli ma Tumilifano Sualauvi ma taitai o le EFKS ma le taitai o le Ekalesia Katoliko Roma e faaola. A o le lautele o le atunuu ia e fia aai ma fia feinu. A fai foi ni galuega po ni atinae, ia tau lava o latou nuu ma itumalo ae matamatafua le loaloa o le atunuu. O fea foi Samoa ua ao, faapei ona folafola e Taitai o le EFKS ma le Katoliko ma a latou aoao fesoasoani. Ioe Samoa o le malamalama faaleagaga a le FAST ma ona taitai ma faipule uma, sa tiu ma le Faamasinoga Maualuga, le Ao o le Malo faapea Taitai o le EFKS ma le Katoliko Roma ua avea, ua sola, ona o tui nanau o le tino. Aua o tui nanau o le tino e tetee atu i le Agaga Paia o le Atua. Lea foi la o le lē malamalama lelei ai i le ata atoa o le faaolataga. Po o le uiga lililo o le faaolataga po o le faasataloina o Iesu na ia faaolaina le lalolagi atoa. Mea lea Samoa, o le a le uiga moni lava o le mea lea e fai nei e le Faigamalo a le FAST ma Fiame ma le latou Kapeneta, le Fofoga Fetalai 94 ma faipule o le FAST o lo o i le Palemene, lea e taumafai ai e faaoge ma faamativa Tuilaepa ma Lealailepule. O le tali, o la e aisi i le toasa o le Atua. O la e aisi i le toasa o le Atua. O le tele o le latou taumafai e faamativa ia Doctor Tuilaepa ma le hero ia Lealailepule, o la latou te aisi i le toasa o le Atua. O la e tau faalililili i le Atua ma tau faalili i le Atua. Le Atua e, Matou te le kea i lau faaolataga po o ni galuega lelei foi e te manao e fai. Talofa e ia Fiame ma Laoli ma le FAST. Ua lata mai le taimi o le iuga. Ua leai lava ma ni faamatalaga amiotonu mai le Malo po o fea la e agai ai le tatou Malo. Ua na o le faapea lava o le Tamaitai Palemia, o lea ua see lo tatou sa. Pau lava lena, fai mai le Tamaitai Palemia, o lea ua see le tatou sa. Ae le faauma mai po o fea la e see ai le tatou sa. O lea ou te vaai atu i luma, a o lea e see i tua le latou sa. O le silasila ma le maimoa lena a le atunuu. O lea ua see le tatou sa. Lea e iloa le atunuu e le o see i luma, o la e see i tua. E le mafai ona toe moni se mea e tou te saunoa pe tou te tautatala mai ai ia Samoa, Fiame ma Laauli ma le Faigamalo. E faapefea ona outou taumafai e faatalitonu le atunuu iā outou pepelo o lena lava e le i faia sau faaiuga i le Sui Palemia? Ua leva ona tatau ona tuli ese le Sui Palemia. Faatino ai ou upu o le moni ma le faamaoni. Faatino ai ou upu e te saunoa sao ai, te saunoa soo ai i totonu o le Palemene. O le mea moni, a faatalitali le atunuu po o afea e tuli, tuli ese ai le tatou Sui Palemia. Ia, aua e te popole o lo o soifua pea le Atua o le amiotonu. Vaai atu lava ma le alofa pe a e saunoa mai i luga o le media i le tele lena o avega mamafa e te tauaveina. Pau lava le auala e te toe maua ai le soifua maloloina lelei aemaise le lua mafutaga ma le Atua, o le toe faafoi o le tofi Palemia lena na e faoa faagaoi mai ia Doctor Tuilaepa ma le atunuu e ala i faaiuga piopio a Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. Pau lava na le auala, o le toe faafoi o le tofi Palemia ia Doctor Tuilaepa ma le atunuu. Ua na tofi ai oe auala piopio a Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. O le vaaiga faamomoi loto Fiame mo oe, ua matua e gasegase lava i le itu faaleagaga. O le vaifofo o lou susu e toe faafoi le tofi Palemia lena na faee le Agaga Paia o le Atua ia Doctor Tuilaepa. O upu nava la na, o upu moni na o le alofa Fiame. Aua e te tofotofo i le Alii lou Atua, lena ua tau atu ma ua leva foi ona e silafia ma mautinoa lou sese lena o lou tago atu aumai le pale po le tofi Palemia mai ia Tuilaepa ma le atunuu e le i finagalo ai le Atua. Fiame, aua, aua ne i e faatusaina Samoa i atunuu i fafo. O Samoa ua uma ona totofi e le Atua e fai mo ona nuu. O Samoa foi o le ao mamala. O le agaga lena i le tatou tusi faitau i lenei aso, faasatauroina o Iesu Keriso. Ia tatou faia galuega lelei. Avatu se tuualalo o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, tuu atu i ina, ae le uma ai pea le taulogologo o le Maota o Samoa ia te outou o lo o taitaia si o tatou atunuu. E alofagia e le Atua Lana upu ma Lona Agaga, faamalamalama atili i tatou, aua le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Faafetai tele Ainuu, manuia lava lenei aso, tama ma tina matutua. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou upu folafola i lenei taeao. Malu taeao aua foi le faafogafoga mai, paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua i nai tama ma tina matutua, aemaise i latou o e fiafia e faafogafoga i Afioga Paia a le Atua. Maua pea le malosi, faamanuia le Atua, maua pea lagona, aua le folafolaina foi o le malu taeao. Mike, ia, aumai se viiga o le Atua e salani ai foi le malu taeao, faasolosolo le tatou polokalame e pei ona masani ai. 26 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua pei ona outou faafofoga mai ai, ia, lagi ai foi se e tova ai foi le tatou malu taeao i lenei taeao. Malo lava le mafuta mai ma faafogafoga mai o le mamalu o si tatou atunuu. Ia, talu ai foi o lenei foi vaiaso, ia, e lo o faamaopoopo pea le tatou faigameaalofa, le tatou fesoasoani mo faamasinoga o lo o feagai ai foi ia le Afioga ia Tuilaepa. Ia pe pei e malie ai saunoa le malu taeao, ia o le faamasinoga a tatou ma le FAST, Malo o Samoa ma le FAST, o e e tetee atu i le talipeina o le tatou Faavae. Ia faafetai tele mai le aso 7 o le masina lava lenei seia oo mai lenei aso 14, ia o Miti Edwards, ia e $1,000. Agelu mai Melepone e $1,000. Le faletua ia Upulasi Mauala $500. Afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Molly $500. Le afioga i le faletua ia Julia Moli $200. Solomona Solomona e $100. Faapea foi le fesoasoani a le Susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope $200. Le aofai o le tatou tupe, mafai ona maopoopo mo lenei taeao, $3,500. $3,500. Ia, o le tatou seleni lena e lea e le i taitai foi le vaiaso, ia, o le aso faaiuga o lenei masina, le aso 28, faaiuina ai le tatou suega seleni lea tatou te fesoasoani ai, ia, i faamasinoga e pei ona i ai le faamasinoga a tatou tu, ia faapea foi ia le FAST, tele o mea faaletonu, ia aemaise lava le talipeina o le tatou Faavae, toe foi le tatou Faavae i le mea na tatou omai ai. Momoli faafetai tele mo i latou o e ua faamaopoopo mai, ia talitonu, ia o lea e le i taitai. Ia ae Toleafoa, ia talu ai o lea tatou te le mafuta ma le ataatanoa o le tesa i lenei aso. Ia, pei foi ona faalauiloa muamua atu, tamaloa le ataatanoa o le tesa, ia, o lea o lo o feagai pea. O le a foi e toe fai foi nei le isi faamasinoga o le isi foi aiga, ia, o lo o alu lava ataatanoa le tesa na te molimauina foi nai nei aiga. Leaga o le tiute lena, o le, o le, o le tiute lena, fai tatou ma molimau. O le afioga lea le atatanoa tesa, ia o lo o alu, o le, o le tagata alofa. Ioe. E alu e molimau, molimau foi i se tasi foi o mea o lo o tupu mai foi i totonu foi o si o latou foi aiga ma si o latou foi afioaga. Ia, o le mea lena e moomia ai ataatanoa, afio mai e molimau. Ioe. O le tagata o le laueleele. Ioe. Ia, e, ta te le talaina la mea na, ae o le tagata o lo o moomia e aiga le fesoasoani. E afio mai la atanoa e molimau. Ua talia la ae molimau. Ia, e lua la mea, te molimau i le faamaoni. Ia, mea lea e molimau ai Laauli, matua le faamaoni. Faafetai la, faafetai la le molimau le le alu le afio le atanoa le tesa. E alu molimau i le faamaoni. Ioe. Ia, o lea la e te taua ai foi ma faatauaina, ia le ala lena na fesootai mai ai. A lea ua uma ona tapenaina ia tala fou. Tapenaina ia tala fou o le Afioga i le Ataatanoa, ia ona momoli mai lea ua pue mai le siufofoga o le toeaina ma lana ata. E momoli mai tala fou, ia ae fai mai ua le fetaui ma le taimi e afio ai foi o i le latou faamasinoga. Ia ua faalogologo atu foi na le Afioga i le Ataatanoa Tesa, ua pei o le sailiga o, aemaise lava le, e a foi e i taimi faapenei i isi foi nuu ma isi alaalafaga, ni mea fou, ni mea e tutupu, ua te i ua oso faafuasei mai. E lelei lava la se oso faafuasei mai ni mea faapena, a o e lava tapena. O lona uiga la, e alu atu la atanoa e molimau, e matua lava tapena atanoa i o tatou foi malu faaleagaga i taeao. Fai le mea sao, fai le mea amiotonu. O le Atua e te fefe ai. Lona uiga la ua alu atanoa e molimau. Ia mata'u i le Atua o le amataga lena o le faamaoni. Ia pei e momoli ai foi le tapuaiga a tatou se i sau foi ia pe toe afio mai foi Atatanoa taeao, a, Ia ua taeao le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili ia Inu'u. Taeao foi tatou te amata i le 6 a tatou i nei. Ia aua foi le tatou malufa le agaga soo ai le ma, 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 ma Papa Stui po o le Afioga foi i le Taitai Sili i le 7. A, lona uiga le 9 na Samoa ma le 9 na Niu Sila. Faamanatu atu foi manu o tau ai le mafaufau foi ua usu mai se isi ua uma atu le polokalame a le Ia, e tau faamalamalama ai le tele o mea lea e tupu. Pei o le tali atu lena Inu, tusa foi ma le Malo, lou ia, saunoaga. Tapuai ia le molimau a le tatou Tusitala. Ia, aua o le tele foi o molimau e galue molimau ae alu atu falepuipui ai. E la le molimau a le isi toeaina na, tina na saofai atu i le afioga i le Professor Afualo, ae alu lava le toeaina fai le molimau pelo i luma o le E tina na sau le tina na sau le sui o le le faletua o le faifeau e molimau mo a o le a ia a ua molimau lava lenei toeaina a o le mea lea te fai atu o tasi foi la lea toeaina e le o ola e le o ola mautonu i lenei taimi a Ioe. Ia aua tatou uma lava e leai se isi e le e le e le valaau mai le Atua a le isi taimi ua vave valaau mai le Atua ia te oe a o le isi taimi e tuu lava e le Atua oe se i a se i se i ai se taimi e manatu le Atua a se i ova ua tumu le fua. Mea la na e taua e tele mea nei o molimau. Pei foi la le molimau o le faasatalanoaina o le tatou Alii Faaola a. Ioe. E tiga na fai atu Pilato e leai se mea e sala ai le tagata a. Ae fai mai lava ia a. Ae ua uma foi ona tusi i lalo e Pilato le le faaupuga i gagana e tolu, o le tupu ne a, o Iesu lenei, o le tupu o tagata Iutaia. Ae la e foi ua toe omai foi ia Iutaia ma fai mai, aua e te faapea mai o le tupu. A, a ia e, ia e tusia, ua fai mai o ia, o ia. Ia, e pei o le mea tonu lena lea e tupu i le faamasinoga i le taimi lenei. Ioe, E tiga ona fai mai le faamasinoga a finale a le Court of Appeal, a, le mea finale Contempt of Court, tiga ona fai mai e leai se mea e sala ai Tuilaepa, a, ae o lava le FAST molimau, a, i le foi toe ave, tai pei uma le faamasinoga a Iesu. E tiga ona fai atu Pilato e leai se mea e sala ai lenei tagata, a la e fai mai lava ia Iutaia, a, Ia lea lava toe tuu atu nei la Iesu, o le uiga lena o faamatalaga. E tiga ona fai mai le faamasinoga maualuga e leai se mea e sala ai Tuilaepa, a, faamasinoga palagi. Ia ae avatu lava i o, toe aumai foi, a. Ia lea la ua tatou vaai i tagata faapena, fai mai, ia i luga o matou ulu ma matou fanau le toto o lenei tagata, a. Ioe, ua lavea atu ai ma fanau, aua pe ua lava a latou ulu. A foi la le mea la ua fai e le FAST taimi lenei, a. Mo mea o tala tagata, tala pepelo, tala foa, a. A foi le matalia o ositaulaga na faia tala na ma lau ositaulaga uma a, ma faifeau latou uma. E faapena se se lagona lau ta vaai atu i le tatou faigamalo taimi lenei, a. Tiga na vaai atu i se i luga o matou ulu ma matou fanau a, i le sala o Tuilaepa, a. Pea foi la Toleafoa ma talanoa foi, e talu ona ou i ai i le Ekalesia lea, Toleafoa i le Ekalesia lea Metotisi, a, le tele ia o faifeau lelei e matou te faauo, a, fiafia ia te au. Faapena foi i le matou Ekalesia lea Assembly, a, Assembly of God. E la Toleafoa le Ekalesia lea le Assembly of God. Ae. So o le matuai toatele, ia tulou foi lava le Ekalesia i le, o le matuai, se o le manatu ae lava o tagata nei ua na o latou lava ma le Atua, a, na o latou lava ma le Atua. Ia, a ou vaai atu foi la i ai i luga i le taumafai mai foi o le aposetolo lea o Viliamo Mafoe e tau pei lava le mea lea e faasalalauga lea e fai e Viliamo Mafoe i lona folafolaina o le tala e lelei, a, po o le upu a le Atua, pei foi o le mea lea e fai ai le malu taeao a tatou, taua lava le mea sao, tau le mea sao. Pe ua itagia ai pe a, ae leaga e le ni upu a Ioane a Viliamo Mafoe, po o ni upu foi a Toleafoa, Toleafoa, a, Toleafoa Saia Toleafoa, Toleafoa Saia Luamoa Toleafoa. O upu o le Afioga Paia a le Atua, a, a lea e upu leaga ai ia tagata ma faauiga sese a ma tele mai, ia o ai e pole i latou faifaiga. E faapena foi sia aposetolo, ua amata foi ona omai si vaega foi ia ia e molumolu mai i faleese se i vaeane le malu o e le iloa o latou igoa po o latou foliga. Fai foi tala i le aposetolo, a o le upu a le Atua e le se upu a Viliamu. A. E fai la lau tala Toleafoa o le faa a, o le fiafia, le fiafia si au uo faifeau lea i le mea lea ta te faia. A. Ia faapea mai loa lea o ana faamatalaga ia te au, e a pe a toe foi i le mea na na amata mai ai le lua polokalame. Na o viiga o le Atua, viiga o le Atua, aveese le polokiki, a, tumu faapea. Ou fai atu, vaavaai, e, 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 e te le iloa ia, ia lou loto ma lou agaga. E na o le Atua lava na te silafia le loto ma le agaga o le tagata. Se le Atua foi na te aumaia mea uma taleni ia te oe, agavaa ma e faatino ai lona finagalo i le lalolagi. Afai la e sese le mea lea e ma te faia, ia kua ia, kua ia lau Afioga i le Tapaau Faasisina, e le o alu ia te oe, e le sau ia te au. Afai la e sese le mea lea ou te faia, ia i luga lava ia te au ia, a, ae ou te le i faapea atu ia i luga o au ma lau fanau, a, ia i luga lava ia te au ia au au mea ia e fai. Aua a tatou o i le faamasinoga a le Atua, e te le, na e te silafia, e te tu, e te fai mai foi i le mamalu o le atunuu ma, ma ia, tatou te laulaututu taitoatasi i luma o le Afioga. A lea ua e faia lou faamasinoga, e le i oo mai i le aso, ia ona pei lea o le a toe aka. A telefua. O le uiga la o lau faamatalaga, fai pea tatou. O le a lava le mea na e te silafia e sao, aua ne i tuua i lalo, fai le mea sao. Ne i te i ua e toe, toe Toe manatu atu, ia pei lava o le mauoa ma, ma Lasalo lea na, na lavelavea atu ananei i le... Telefua le uiga la o lau faamatalaga lea e tau faalalanu atu, se o lou faalogologo Toleafoa i le tauleagaina o le Afioga. Ua toe sau uma lava Toleafoa mea ia na, na ou faitau ai ma ou talitonu ai i le olapi i le taimi muamua Toleafoa. Ua toe sau uma lava i le, i le fofoga o Laauli mea ia na ou, na ou faapea, sole, o mea nei e gata i totonu o tagata o la e i totonu o le Palemene ma tagata, a lea la Toleafoa ua toe faagagana mai ai foi le fofoga o Laauli le la polokalame ma, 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 le la polokalame ma le leitio lava lea ua faamagalo i ai le HRPP a Kanata. Ia na o le ioio lava o Kanata ua sau tamaloa Toleafoa. Ia, o le fanau, ua faamanatu ifo lava ia, ia Malielegaoi, ua faatulou uma i suafa pei ona ou laulau suafa matai, a, ua faatulou uma i suafa matai o, o i nuu ma afioaga, ae tau lava le suafa Malielegaoi, Sailele Malielegaoi. Ia, o nei suafa, ia, ua latou fanau, ua latou taumafai e pulea, pulea le atunuu. Toefoa, se ou te le fia faamatalaina leaga e oso ai lou le fiafia, a, ae fai lau tala, o mea uma lava nei lea na sau i le olapi muamua, lea la ua aliali mai lava foliga o le olapi Toleafoa. Malo, faafetai mo le manatu foi Ainuu, o lea foi e faafofoga ia tupu ma ee o le atunuu ia aemaise foi feoi o suafa ia pei ona taua foi i le fina le i pei ona e saunoa mai ai. E i ai le agaga ma le faaeteete lava e fina le ta te tautala i tulaga nei ona e ta te i ai le popolega foi le sao a le tagata i ona manatu. Ae toe foi ai i tua i le amataga pei o le mea na e saunoa mai ai Nuú, se tasi foi o uo le Ekalesia po o se faifeau foi na faasoa atu ia te oe. O le mea moni lava Ainuu, ou te talitonu lava i le Afioga ia Professor Afualo pei ona tatou talatalanoa. Malie lava. O lana lava lea faamalosi. A leai ni mea faapea, e le iloa ai e le alu i luma le lau auaunaga. A, o le tele lava la o le fautua mai o tagata, e le o fautua mai la tagata faapea o lo o tau mai e le tagata o lona le malie, o le aumai o le agaga o le Alii. A, aua e lu'ilu'i ai pea oe pe moni lou tautala i mea nei. A, e logofia le tagata e le moni, e fai mai loa nofo loa. A, aisea? Leaga e le o malamalama i lana mea la e fai. A, e te logofia le tagata e finau le amiotonu a le Atua. Pei foi lea na oo lava ia Iopu mea na Ainuu. A, tiga lava na faasaga Satani e Kalepe. A leaga la e tuu mai e le Atua le avanoa ia Satani e Kalepe i se koiga o Iopu ma faaleaga Iopu. E na iu lava na oo lava i le mea na oo ai Iopu, matua gata lava i le tulaga, ioe. Matua Iopu. Ia, matua faitio lava Iopu i le Atua. A, o le a soona fai lava e fea le faaleagaga o au. A, e foi na i ai tagata e faaleaga mai i le tatou polokalame. E taua ia au le faamalosiau o le Afioga ia Professor Afualo. Malie So se taimi lava e tau faalogologo mai ia Professor Afualo ua tau tau se mea negative faapea, a, e positive lava lona saunoaga lena. Toleafoa, Ainuu, Ia, lava onosai. E faapena foi le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. O tagata o lo o i ai le tofa manino ma le tofa mamao a le Atua. O tagata o lo o i ai le vision po o le faaaliga a le Atua. E faamalosiau mai tagata vaivai pei o tatou. O latou ua taitai aoaoina, ua i ai le poto o le Atua, poto ma poto salalau o le Atua. Latou, ua i ai o latou certificate e faamaonia ai. O le tulaga la lena lea te soso atu ai i le faifeau na po o na e atu e discourage oe pe faavaivaia oe i le tulaga i ai. Aua o le latou manatu faapea, manaia tatou ui ia Ainuu aua e lelei Ainuu aua o le tina. E fai atu loa Ainuu e vaivai ai le alii lea o Toleafoa. E le gata i lena faapea e au le iga i lau o tamaitai. La la e omai faapea ai e tilotilo mai i lou tough tele i luga o le polokalame. Faalavelave leaga ou te le i sui lau. Aua te faleaga le le tau faamamaga o le mea na e mafua ai ona avatu le faamatalaga. La la e tau ui mai faapea, a, ia e manumalo lava le itupa vaivai, a, ae ui mai i ai, e faafetai ai foi, o la e foi ia te oe le meaalofa a le Atua e mafai ai ona teena ia upu ia a Iesu na fai ia Satani, Satani, alu ia i ou tua, a. Toe foi lea o le faamatalaga, o le aoga o le mea lea e faitio mai tagata, o lo o tofotofoina uma ai lava tatou, a. Ae faalavelave la i le tatou vaega, Ia, a sau tofotofoga, ae palovavale atu i ai. A. Ioe, ia e le faamasino la e Toleafoa le mea lena, aua te fautua i luga o le tatou vasega. A. Ia, toatele lava tagata e omai i luga o le matou vasega, e tau loke mai loa Toleafoa, ia alu le, a, a, e alu le faga tavili foi lena a latou. O le uiga o lau faamatalaga, pei la lea ua ou alu atu i lo outou pito, a sau se faitioga faapena ia te au, Ona ou mafaufau lea i tagata uma o lo o faapena ona ou tu mo latou. O au o se se faitaitaiga, o lo o te tu leaga e le mafai ona aumai faaleo atu o latou saunoaga ma latou faamatalaga i luga o polokalame. O la la ou te tu mo uma ma taofi fatu o tagata nei. A fai mai la mea nei, ona ou tali loa lea i ai. O le latou foi lena tali e fia tali ai. O le tali la lea na aumai ia te au, lata mai lava mai le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ia aemaise foi le Professor Afualo, ia e alofa i ai ma faamagalo i ai. Ia, o le tali lava lena, o ai uma e faitio mai, ia o le tali lava lena na aumai ai toeaiina. Ia e faapena lava, e te faalogologo i tagata na mua i malae, e te faalogologo i tagata ua ave i le Atua le poto ma le atamai. Malo. E te faalogologo i tagata e faia faaiuga sao. O le uiga la lena o le tali atu lena i le tulaga lena i nuu, a, a atu la tagata pe aumai tagata faapena, ia o tofotofoga uma mea na. Ioe. Malo faafetai Toleafoa mo lea mataupu, ia ua lagona foi le fiafia. Ae Toleafoa, se i fai mai lava sau saunoaga i le mea lea ou te tau faamatala atua. Ua ou faanoanoa lava i faamatalaga a Laauli lea e fai agai i alo o Tuilaepa Toleafoa a. Lea foi ua uma ona faamalamalama mai e le Afioga foi i le Taitai Sili, a o lea lava e fai lava, ia o lana fanau, ua pulea fea, ua pulea le a, ua pulea le a. A o lea foi sa, sa, sa te manatua na i ai foi le tatou polokalame ua faalua ona faamalamalama e le Afioga i le Taitai Sili le taimi na na apalai ai siona siona alo i le i le lea o Oscar ia ua galo ia ita le igoa matai o na apalai ai siona alo lea i le i le avanoa lea a. Le asiosio. Ia ona ua leai lava se isi e apalai lau Afioga, ua avea foi le atamamai foi o o alo ma fanau foi i le Afioga i le Taitai Sili, pei lava o tatou uma. Leai, o pei foi o au ia, pei foi o lau Afioga Toleafoa, o tatou manao i tatou fanau ia o i luma, a, ia maua ni galuega ma faigaluega ina ia o tutū lava le tagata ia mo ona va. Ia faafetai foi la, ia tailo Toleafoa o lo o au na ia lagona, ia a o lea, o le a avane ai lava le faaletonu o lana fanau ma mea o le a fai ai fua alo ma fanau a Tuilaepa latou Toleafoa. Ioe, ia, lea ua uma ona tali ia Tuilaepa. Ua mafai ona tali le Taitai Sili o le Aso Sa, ia e leai se isi tali i luga atu i le tali a le Afioga i le Taitai Sili. O le agaga lava ia mo tatou lava ia e tusa ai foi ma le ma le fesili a NU, ia, ia tatou uma lava tofu tagata ma lona tali. Ia tatou te iloa le kiga ia ma pe a faapea e taua nai ou alo, ia, pe taua foi nai ou matua, pe taua foi ia, ae lelei lava le a tau mai lava oe, ia, e te lagonaina, e te tu, ia, ia lea la ua tau mai nei ia, ia, ia Fina le, tusa pei foliga mai ua faalauaitele le susuga ia Laauli. Ua alu le kapasaina Kamaloa. Ia, o mea uma na, a pe ua faalauaitele e Fina le. So se taimi e saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, le ala foi lena mafua ai lava na taua tele ia te au le le uiga o le upu taitai sili. E sili lava ona manatu ma mea e fai Fina le faasoa mai ai i le mamalu o le atunuu, o faalogologo le atunuu. Ia le ala foi lena e leai lava ma se isi o latou uma nei e qualify i le upu lea taitai sili. Ia lea la na i ai se tasi o polokalame nu, ia ua fai mai ua ou fai atu o le taitai silisili. Ia lea ua alu fina le faasese le uiga o le upu. Lea ua ou fina le taumafai e faapea ua ou tuua i luga le tagata ae tuu, e leai, e leai, e leai se mea faapena e sa. Tasi lava le mea e taua ai le mea lea, ia agavaa ai tatou e faalogologo i se taitai. Ia, aua a tatou faalogo nei i i Palemia leaga, Palemia faaloloto, Palemia le alofa, a o le taitai sili, e tasi lava le mea la e sau ai le IT i le upu taitai sili, mea sili, mea sili. Le ala lea o tatou faalogo ai, le ala ua e taua mai ia taitai o le Taitaifono, aua o le Taitaifono, Susuga ia Laauli, ia ua oo Laauli i le tulaga foi lena le ainuu. So se tagata finau lava, ia, po o se tagata faamisa foi, e le lava loa lima, tago loa le maa. O oe se tagata faamisa foi na lea. Ia, e va foi mataulia. O se la la e alu kau sue ni maa. La se faauma atu maa. So se tagata fiula vale lava lata mai a. A ua lua fusu lua fusu ma le isi tagata, ae vaavaai atu ua mai atoa pe 20 tagata loa mai ana oe, a, pau lava le mea e te oso ai, o maa, a. O le mea la lea ua tupu nei i le susuga ia Laauli, a, ua le gata o lea e fai atu ai ia timaiga a Tuilaepa ma fai atu Tuilaepa e le sese le mea lea, o le mea lea e tatau ona sau faamaloma, a. A o vaai atu Laauli, e le na o Tuilaepa la e fai atu, o tagata uma, a. Alu loa kau sue ni maa. O le oso atu i luga o le Facebook, na o le palavale, pepelo, gaoi, a, lou mea gaoi, a. Le generator, a, e ua vaai atu Laauli, ua, ua, o lea e fia fusu Laauli ia Tuilaepa, o vaai atu, ua matua salalau mai le mea, a, o le sue atu o lea mea lau le faigamalo, soli faavae, soli tulafono, o le a le mea la ua tago ai? O la ua tago i ala. Ia lea la ua tago i ala, ia la ua molia ua tago i maa. No. Ana le tago la i ala, e le, ua le na fesili le afioga i le Taitai Sili i le aso, le aso, le aso, le aso Sa, a. Fai atu, e a, faamagalo, aua o te iloa lava Tuilaepa tele lava o taimi ou te fai atu ai, fai mai lava, Toleafoa, faiaso le alii, a, e faamagalo i ai. Ae ua ou te i fai mai le toeaina, o le mea la lea e le faamagaloa, a, leaga ua tago i maa. Ke iloa oe Toleafoa, ua ou manatua lava lea o le faaiuga o le faamasinoga na fai foi e se tasi o faamasino ua ua faiilagi le folauga, a. Ia, ua avatu nei la ia faaoogalima. Ia o le isi sa faaoolima i le ala, ia e le tau lava se maa e tau i le ala. O le isi na faaoolima i le maa, ia o le isi na faaoolima i le, tulou le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu i le agaese. Ia, ia, o le isi na faaoolima i le fana, a. Faitau loa lea o le faaiuga a le Faamasino, e tutusa lelei lava le faaoolima i le, i le, i le maa ma le faaoolima i le agaese ma le faaoolima i le fana, a, e tutusa lelei lava sala. O lona uiga la, o lea la ua oso, leitioa la a avatu ia le pusa faga. E nu, a, na ou fai atu, e lima i maa, ou te le fai atu na tago ni maa. O le mea la lea e fai atu nei, a se faa... Aua o mea uma ia Leaga lea la le maua le point lea ou te faamatalaina, a. Lea la e susue atu e le Susuga ia Laauli le Facebook, a, ai gagaoi, pepelo, kaukau pepelo, a, sue atu le isi Facebook, a, folafola miliona le isi mea. Ua le iloa le Laauli, pe fai mai le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa ma le HRPP, pe fai le lautele o le atunuu, a. Aua o le faamasinoga lenei, o lea e tu Tuilaepa mo tatou. O le faamasinoga lea e fai nei, o le FAST ma le atunuu. O le pine o le faamasinoga, le tala lea e fai atu e Niu, o lea ua latou toe faia foi le isi Tulafono e taofi ai le aiatatau a le atunuu, a, ua soli ai foi ma le faavae lena. O le ala e fai atu le faamatalaga, i ai, sue atu i luga o le Facebook, a, Ua le iloa la e Laauli pe toe alu i luga o le Facebook, a, aua na alu atu lava i luga, tago le tagata tusi ifo le TikTok, a, o fea la alu ai Laauli mai nei miliona? Gaoi mai ai nei miliona. Ioe, le mea la lena lea e fai atu ai le faamatalaga, la la ua tago, ua sese ai le mea lea ua tago ai, a, ae ana sau lava e fai le fautuaga a le Afioga i le Taitai Sili, a, ina ua atunuu Samoa, Ou te faamalulu atu, a, ua le mafaia ona ou faia le mea sa ou polomisi ai, a, a o au foi o le tagata, o alofilima o le tagata e tumu i sese ma masei i luma o le Atua, e faafia ona pau le tagata o fia opaina a le Atua. O le mea la lea Samoa, malie ia, a, fai aso A o la e fai mai, na ua alu atu. Toe toe a faapea mai Laauli, na ua alu atu le isi ala. E te iloa oe Toleafoa, ou te faitioina lava ia Tapuala. Ou te iloa Tapuala ia e alu e sue mai ala a Laauli. Leai, ia te au lava ia, o lea lava e fai le galuega ia a le susuga ia Tapuala. E leai lava ma se mea sese, la e te iloa O Tapuala la e alu e suesue mai ni maa. Ia le vaai lava na o isi tagata. O le vaai lava na o isi tagata ua tofa tatou ma le tatou tilotilo i ai. A o lau lava vaai i ai, o le galuega lena faatusatala. A o le vaega lea e tusitala atu i inei, Ia o vaega la e le sapalai atua fana. O lea la o le a molia i nei Laauli talu le vaega lea a. E au lea Samoa. Ne mea nei ua uma le ta polokalame, te manao e faamalamalama le tulaga lenei. Ia tatou tatalo mo lenei faamoemoe. Pei ona fai atu, a tutupu mea, e leai se mea e tupu fua. O lea foi ua tatou iloa foi pei o le saunoaga a Ainuu, O mea uma ia na saunoa ai le Susuga ia Laauli, o mea ia sa tatou faalogologo ai i le olapi, e leai lava se isi o tatou e le i see i le olapi ma ana mailei sa fai. Mafai ona ou faapea o le olapi o le tiapolo, ia po o Satani. Sa ta faaseseina uma lava Samoa, a, ua lati lava le Samoa ia na tutu mo le, mo, mo le, mo Tuilaepa, na faasese uma lava. O le a le mea na tupu? Sau le iuga a le Faamasinoga, e 65 ia, ia tagata o le HRPP, ia ae fia, 35 ia le 40 ma mea o pasene a le atunuu. Ia lea la ua soli e le Tulafono ia saofaga mai totonu, lea la ua sau ai totonu, ia le a le mea e tatau ona tatou fiafia, o lea o le a faamasinoina e Tuilaepa ia Laauli i mea uma ia e saunoa ai Laauli, o mea uma foi na lea na fai mai ai le olapi. Tatou fiafia ua leva ona tatalo le atunuu se i aumai ia ni tagata o le olapi, a lea la ua vaai atu nei, Ia lea ua ua mai, ia o le isi la faamasinoga o le isi olapi, toeitiiti foi sau le isi faamasinoga o le isi foi olapi. Ia o faamasinoga uma ia la fai, faamasinoga uma lava a tatou ma le olapi. Tatou fiafia la ia lea, tatou talitalia le, ia po o le fea e fai ai, ia ou te iloa o na o lo o aumai ai le amiotonu a le Atua, pei o le tali atu lena i nuu mo le au faafofoga. Malo faafetai, ou te talitonu o le a tatou o loa i tatou tala fou. Tatou o i tatou tala fou, ia ua lata foi le taimi e faigaluega ai Toleafoa. Ia, se i kama se pese se se ki tala fou a tatanoa faamolemole. Thank. Suesue atu ai loa nei. O le aretola o le taiala o le talalelei. O le aretola o le taiala o le talalelei. Tamoa e ala mai a se ita sula ma patipatia. Afaga ai lou ia tupu o le faatuatua. O le aretola o le taiala o le talalelei. O le aretola o le taiala o le talalelei. Faaulufalega ma umusaga maua atu ai ma faleie tapenaga ma le teuina o hall, so o se auaunaga ma so o se faalavelave faafesootai le Afioga ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy Faaolotoi. O le numera o le telefoni o le 764 7445. Avatu foi le faafetai i le lagolago faifaipea le susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia. Faapena foi ona avatu le faafetai i le faletua ia Paula Banks i Christchurch i Niu Sila, ia atoa ai ma Sinalei Burton i Christchurch lava i Niu Sila. Faafetai tele lava. Tala fou o lenei foi aso. Ua fesiligi nei e Tuilaepa Sailele Malielegaoi le faaiuga a le Malo lea ua faamalolo tumau mai ai ia la galuega le alii Ofisa Sili ma se tasi o pule lagolago o le Matagaluega o Leipa Pulotu Juling ma le isi alii faigaluega sinia ma ia fesiligiaina ai le sao ma le faamaoni o faaiuga faia a le Malo. Saunoa Tuilaepa o le mea e sao ma talafeagai e tatau ona faia se komiti suesue e saili ai le mea sao na tupu ona fai ai lea o se faaiuga a le Kapeneta mo se faaiuga. O le iuga ua faamalolo ai le aufaigaluega ae o lea ua tulai mai ai se faaiuga se tasi o falefaigaluega i Niu Sila e taofia loa le latou avatuina o ni tagata galulue faavaitaimi mai Samoa nei, ae o lea ua faafaigaluega atu ai tagata mai atumotu o Toga, Fiti ma Vanuatu ma isi, ae misi ai galuega mo tatou tagata ma avanoa mai Samoa nei. E tele le afaina o le leai o se tatou avanoa mo nei galuega mo tatou tagata e le gata o le leai o ni galuega ae o le lē toe maua ai foi ma ni tupe mo tatou tagata aemaise ai o le taugata o lo o i ai nei le tau o le soifuaga i Samoa. Faaalia foi e Tuilaepa e foliga mai pau lava le mea o lo o faia e le Malo o le tutuliina lea o tagata aoaoina lelei i le atinaeina o Samoa, ae ua agai ai ona filifili tagata o aiga ma uo e taumafai e suiaʻi. E le o se tulaga lelei lea mo Samoa e pei ona saunoa le Susuga Tuilaepa. Ua faatonuina nei e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ma o le pule foi lea o le suesuega o maliu i Samoa, Alaalatoa Rosella Papali'i, le suesuega agai i le tino maliu o le alii pagota o Kolani Lam, lea na inuina le vailaau fagavao o le paraquat i le aso Lua o le vaiaso na tea nei, ma maliu ai i le taeao o le aso Lulu e sosoo ai 8 o Fepuari. O Kolani Lam na faafalepuipuiina ina ua faamaonia lona faasiotiina o lona toalua faaipoipo Justina Sa'u. O Justina Sa'u sa avea ma tamaitai pule sili o le tasi o Matagaluega a le Malo. O le tausaga na tea nei na toe tulai ai le Faamasinoga i Mulinuu mo lana finauga ma lana loia o Justina Sa'u na mafua ona maliu i le pō o le faalavelave lea na maliu ai ona sa taumafai Kolani e faasao mai iā Justina ina ua taumafai e pule i lona ola. I iloiloga o le maliu o Justina, na fai ai se faaiuga o le maliu ai o lea tamaitai na mafua i se gaoioiga a Kolani e faaoo le oti iā te ia. Ua ioeina nei e le Afioga Leiataualesa Gerald Clark le toe fofogaina o se mataupu i le aso 22 o Fepuari e saini ai se maliega a ni alii se toalua ma le Ofisa o le Loia Sili e saini se feagaiga ma malilie ai i ni tuutuuga latou te savalia ma malilie uma i ai. O lea mataupu na tulai mai i le 10 tausaga talu ai, peitai e le i maua lava i ai e se faaiuga. Ina ua toe valaauina le mataupu sa faaalia loa e loia a le toalua o i laua nei na molia ma le loia a le Ofisa o le Loia Sili ua latou malilie uma e faia sa latou feagaiga ma sainia e faauma ai lea mataupu ua autausaga o lo o iloiloina pea. Ma malilie ai loa ia Violina Leilua mo le Ofisa o le Loia Sili, Mauga Precious Chang ma Leiataualesa Jerry Brunt. O lenei mataupu na mafua i se maliu na tulai mai i le tausaga e 2013, peitai e 4 tausaga o talia suesuega a leoleo faatoa faia e moliaga i le 2017, ma ua pueina ma taofia ia Vaeua Seiuli ma Walker Seiuli ma le la molimau o Samuelu Bruce. Tala faaiu, O le faaiuga o le Matagaluega o Leoleo e le moliaina le tamaitai Samoa lea na sola ese atu mai le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo i le aso 26 o Tesema o le 2022 e tauala atu i se vaalele a le Fiji Airways. Na saunoa ai le Alii Komesina o Leoleo le Afioga a Auapaau Logoitino Filipo o e le tatau ona suia ai fua Tulafono Femalagaaiga a Samoa, ae tatau ona toe taga'i lelei ai i le faaletonu o lo o i ai puipuiga o le saogalemu i totonu lava o le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Na mafua mai ona sao lea solaaga ae faatoa pueina ma taofia lea tamaitai ma toe faafoi mai ai i Samoa. E auai le finagalo o le Komesina o Leoleo i se fautuaga mai le Ofisa o le Loia Sili e le tatau ona faasala le tamaitai na taumafai e sola ae faaleleia le puipuiga ia malu le sao atu o tagata ona o le faaletonu o le puipuiga ma le saogalemu o le malae vaalele. O le faamatalaga a lea tamaitai ina ua pueina o ia e nofo i Ausetalia ma e fia alu i le atunuu. O nai tala na ua mafai ona tuufaatasia aua foi lau faafogafoga mai i lenei itula o le taeao, faapena ona faamanuia le Atua i fuafuaga a le tatou atunuu i lenei foi aso, ae faasoifua ia. 6 minute ua tea ai nei le itula 9 i Sini, Ausetalia. Ia, o tatou tala fou na mai le Afioga i le Ataata Noa le Tesa, tusa foi pe ona outou faafogafoga mai i ai. Ia, ae Samoa lou atunuu pele i le loto ma le agaga i lenei taeao, luga o le matou api o foliga faapea foi le YouTube. Faafetai tele lava le tusitusi mai, faafetai foi i le tala mai o finagalo ma i lenei taeao, aemaise foi o le tapuaiga ma faamanuiaga. Ia, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le itula e 6 o le tatou polokalame, ia pe a pule alofa le Atua e momoli atu ai lo outou soifua, ae faafetai tele le lagolago mai, aemaise le tapuaiga a le atunuu i maota ma laoa, totonu o falefaigaluega, luga o le ala, le femolimolitai foi o le aufaigaluega aemaise o fanau. Faamanuia tele le Atua i faiva ma tiute o lenei aso, faamamao i mala ma puapuaga, aemaise lava o faalavelave e ono tutupu faafuasei, maua se aso filemu mai le Atua. Ia tatou toe feiloai i tatou polokalame a taeao. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. O mai aso mai.